Yo, yo, yo. Check this out. Legends Most Wanted Records. Herman Marcus One. Funky Cops 2006, alta my są nazad po trochę dłuższej przerwie. Tak długo jeszcze na nas czekali. Teraz zaś my są. Już nie pójdziemy weg, alta. Back. Back. We are back, homie. Teraz my są back. Hopy na bluzce. Flag. Back. Back. We are back, homie. Teraz my są back. Hopy na bluzce. Flag. Każdy se pytał, kto to je Marcus One. To je pierwszy śląski gangsta. Teraz jeszcze są dran. Funky Cop zaś są nazad po tak długiej przerwie. My są pełni energii, wyjedziecie na rezerwie. Ale nie bój se, bo my są hopy tankstella. Natankujesz vol, tyle że płacisz niewiele. Zajedziesz na ty do naszej następnej płyty. A my w tej się osiągniemy i listą wszyty. Obiecuję mu, że tak szybko woz nie opuszczymy. Teraz już do ostatniego, tak tu zostaniemy. Nie wiem co, będziemy dali rapować. I zlisujemy każdego, co nas będzie chciał kopiować. Bo my są jedyni i niepowtarzalni. Trochę gangsta, trochę funky, trochę nienormalni. Możesz teraz beczeć, albo se śmiał, ja sadkań swek. Wszystko je egal, homies, Funky Cop są back. Back. My są back, homie. My są back, hopy na bluzce. Back. Back. My są back, homie. Hopy na bluzce, flag. Przypomnij se szybko, kto to je Herman. To je ten gangsta, co go wszyscy mają German. Trochę nos nie było, teraz my zaś Samsung. Że my są najlepsi z tych przykładów mów. Nie będę ich wymienił, bo mi nie styknie czasu. Ale puść ta płyta na for i nie żałuj basu. Słyszysz ta płyta i je wszystko funky. Potem są uzależni, że od blanka. Na nos nie ma lekarstwa, ani szczepionki.